Hola, Pozo aquí. Hoy día vamos a seguir pintando figuritas de Wizward. Hoy día vamos a pintar el mago verde, que es para todos efectos prácticos un mago de adivinación, tiene una bola de cristal y todo. Bueno, obviamente vamos a pintar la capucha de color verde y yo creo que los detalles de la bola van a ser púrpura y el bastón yo creo que lo vamos a pintar plata, porque yo creo que oro ya va a ser demasiado resultante, aunque creo que es lo que más calzaría con verde. Bueno, vamos viendo sobre la marcha. La idea es pintar la capa verde, por lo que vamos a usar los verdes fríos de Reaper Master Series. Partimos por Forest Green. La diluí mucho, así que tuve que sacar el exceso antes de moverme a pintar la bola de cristal con pastel lila de Artel. Ya con el pincel más descargado de agua pude repasar los verdes para llegar a la cobertura que quería. La túnica interna la pintamos con Cold Grey de Game Color de Vallejo. Luego volvemos a repasar los colores, en particular el pastel lila, que cuesta bastante que tenga cobertura. Como de costumbre usamos Flat Fletch para la piel del mago. La parte que parece corbata la pinté con amarillo decorativo de Artel. Mientras esperamos a que seque para una segunda capa, empezamos a repasar otras secciones de la miniatura. Finalmente decidí por pintar el báculo color oro. Si bien plata era una buena opción, creo que el tono verde mezclaba mucho mejor con oro que con plata. Escogí escarlata para la gema del báculo y de la tiara. También gris blanco para la barba. Colores parejos y alto contraste creo que son una buena base. Ya, terminamos con la base y el esquema de colores está quedando bastante bueno. De hecho, hasta me sentiría tentado de dejarlo así, pero obviamente hay que ponerle más, porque tenemos que llegar hasta el punto en que lo embarremos. Ya, entonces la mayoría de los colores fueron fáciles de usar, a excepción de los artes. El amarillo me costó bastante que cubriera y el lila es extremadamente gomoso, como que no quería mezclarse con el agua, me tenga que solo lo voy a poder usar conmigo, pero la cuestión parecía que como que no se mezclaba en lo más mínimo. Bueno, me costó bastante ponerlo y tuve que repasar bastante las zonas aledañas porque me terminaba pasando mucho por la dificultad de ponerlo. Pero bueno, y ahora los siguientes pasos son aclarar la capucha y después vamos a hacer un bañado gris en la barba, un pequeño lavado color piel en la cara, negro en la tiara y el báculo, y con eso estaría. Ojalá salga bueno. Siguiendo la triada, apliqué Grass Green de Vallejo en la capucha para iniciar el realce. Para dar volumen a las gemas, añadí blanco a la escarlata y hice unos pequeños realces. Y nuevamente siguiendo la triada, hago un segundo realce usando verde jade. Antes de pasar al lavado hice todas las correcciones posibles y después fui a buscar las pinturas. Casi lo olvidé, pero antes de lavar también pinté los ojos usando azul Andrea. Y ya terminando aplicamos un lavado negro sobre la ropa, un lavado rojo sobre la cara
Y cerré con un glaseado verde jade sobre el resto de la miniatura. Al secarse se perdió un poco la sutileza de las sombras, pero igual se ve bien. Ya estamos. Quedó sorprendentemente buena. Yo creo que es principalmente debido a que la miniatura era bastante simple y no tenía muchos detalles raros. Tal vez el único detalle complicado que tenía era la bola de cristal que está tomando entre las manos, pero es suficientemente chica para que cualquier problema ahí no se note. Probablemente como le achunté bastante el esquema de colores, también quedó particularmente buena. Yo me tenía bien contento y esto va a ser las miniaturas de Whisper están quedando bastante decentes. Hasta la próxima.